Anthu ambiri amakhala odabwa ndi chifukwa chani ma British ankakonda kutenga ma foreigner kuti azilamulira mayiko. Kumayi kuno anatibwesera kamuzubanda wochokera ku Ghana, analamulira zaka 31. Asanabwera ameneyu kunali Tsamunda wotchedwa Roy Werensike, analamulira Nyasaland and Rhodesia kwa zaka zoposa 7. Iyeyo anali Muyuda wochokera m'dziko la Lithuania ndipo anali munthu wankhanza kwambiri. Mwachidule Malawi kuyambira 1956 kudzafika 1994 ankalamulidwa ndi anthu obwera. Kamuzubanda wochokera ku Ghana analamulira zaka 31, komanso Roy Werensike Muyuda wochokera ku Lithuania analamulira zaka zoposa 7. Monga tonse tikudziwa kunena kuti dziko la Israeli linapangidwa ndi ma British 1948, ndipo kuyambira nthawi imeneyo anthu onse amene akhala kulamulira ndi obwera. Atalanda Palestine mchaka cha 1918, ma British anatumiza munthu wina wotchedwa Herbert Samuel ngati gavana wa derali. Iyeyo anali Muyuda wa ku England ndipo analamulira Palestine kwa zaka zoposa 4. Atakhazikitsa dziko la Israeli 1948, president woyamba Ben Gurion anali nzika ya ku Poland. Atachoka ameneyu kunabwera Chamwezman komanso Yitzhak Ben, onsewa anali Ayuda ku Russia. Apapa ndikutsimikizireni kunena kuti pafupifupi atsogoleri onse amene analamulira Israeli anachita kuchokera mayiko ena. Mwachitsanzo Naftali Bennett anali Muyuda wochokera ku America. President Moshe Sharet anachokera ku Ukraine. Zaman Shaza komanso Lev Eshiko anali Ayuda ochokera ku Russia. Prime Minister Yigo Alon anali Muyuda wochokera ku Belarus. Golda Meir komanso Efrem Kadzi anali Ayuda ochokera ku Ukraine. Yitzhak Rabin komanso Yitzhak Shami ankachokera ku Russia. Onsewa atu amene ndikutchula pano analamulira ku Israeli, either prime minister or president. Koma chodabwitsa ntiona kuti atsogoleri onsewa ankachokera mayiko osiyanasiyana osati ku Israeli. Ngakhale uyuyo amene akulamulira pano payi Benjamin Netanyahu, makolo ake anachokera ku Poland. Tinalinso ndi prime minister Ariel Sharon, nzika ya ku Russia. Moshe Katsav anali Muyuda wochokera ku Iran. Komanso zaka ziwiri zitatu zapitazi tinali ndi prime minister Yair Lapid, ameneyu ndi Muyuda wochokera ku Hungary. Kodi ngati dziko tikamamva zinthu ngati zimenezi zimatanthauza chani? Ma British, America, United Nations anapanga dziko 1948 lotchedwa Israeli limene linkamwidwa ndi anthu obwera okhaokha. Kumayi kuno zimezi sizachilendo tinazionapo. 1956 anatibwesera Roy Werensike Muyuda wochokera ku Lithuania, anatilamulira ndithu zaka 7 ndi kuchoka. Kenaka anatibweresanso foreigner wina wotchedwa Kamuzu, nzika ya ku Ghana with an American father, analamulira zaka 31. Komanso muyenera kudziwa kunena kuti izizi sizinachitika kumayi kokha kapena ku Israeli. Pali mayiko ambiri amene analamulidwapo ndi Ayuda komanso anthu obwera. Mwachitsanzo Governor Leon Gisma anali Muyuda wochokera ku France. Analamulirapo West Africa yonse mchaka cha 1938, kungoyambira Cameroon, Togo, Guinea, Burkina Faso, Chad, Niger, Mali komanso Ivory Coast. Onsewa anali pasi pa Muyuda ameneyu Leon Gisma.
1988 ku DRC kunali prime minister wa Ayuda amene ilikuwa kwenikweni kunali ku Poland koma anali Jew, dzina lake anali Leon Kengo. Ngakhale France inamwidwapo ndi Ayuda oposa 6. Tinali ndi prime minister Pierre Mendes, Michel Debré, Reina Maya, Leon Blum komanso president Alexander Millerand. Ngakhale prime minister amene alipo lero ku France, Mayi Elizabeth Bone, ndi Muyuda. President wakale Nicolas Sarkozy makolo ake anali Ayuda ku Greece. Boris Johnson ku United Kingdom agogo ake anali Ayuda ochokera ku Russia. David Cameron, former prime minister wa Britain, agogo ake analinso Muyuda wa ku Germany. Mwachidule pala atsogoleri ambiri ku Europe amene amachokera ku mtundu wa Chiyuda ndipo n'chifukwa chake amawachita support. Ngakhale wachiwiri wa Putin, prime minister Mikhail Mishustin, nayenso ndi Muyuda. Volodymyr Zelensky wa ku Ukraine, Sophie Wilmens wa ku Belgium komanso Yugos Levitis, former president of Latvia, onsewa ndi Ayuda. Ndiyebe anthu ambiri akhala kufunsa kunena kuti ndi chifukwa chani Ayuda akalakwa amangoyikidwa kumbuyo m'malo modzudzulidwa. Kumalawi kuno tinali ndi Zelensky, anali Muyuda, ankazunza anthu, kuwagwiritsa thangata system, kuwamenya komanso kuwatumiza ku Salisbury. Leronso tili ndi Benjamin Netanyahu amene akungopha ana ku Gaza mopanda chisoni. Koma mayiko akuluakulu ngati America, Canada, Britain komanso European Union akumuyikira kumbuyo. Baibulo linatifotokozera zambiri zokhuza anthu amenewa, koma tikabwera mu mbiri makamaka mu nthawi ya colonization, Ayuda anatengapo gawo lalikulu kwambiri pozunza anthu osalakwa. Ngakhale kumalawi kuno mukamva kali ku South Africa, even ku West Africa, ku DRC, Ayuda anatenga gawo lalikulu kwambiri pozunza anthu akuda. Koma Baibulo limatiuza kuti anthu amenewa ndi abwino kwambiri. Pamene ma British ankachita colonize mayiko osiyanasiyana, ankatumiza Ayuda kuti azikalanda malo, golide ndi zinthu zina zofunikira. Mwachitsanzo tinali ndi prime minister Viben Solomon, Muyuda amene anamwalirapo Australia mchaka cha 1899. Mu nthawi imeneyo ku Australia kuja kuna anthu akuda ambiri anatha kuphedwa chifukwa cha utsogoleri wamkulu ameneyo. Julius Vogel anali prime minister wa ku New Zealand 1876. Mu nthawi imeneyonso ku New Zealand kuna anthu akuda ndipo ambiri anatha kuphedwa. Zimenezi zimadabwitsa anthu ambiri kuna kuti kodi history yathu anachita kuipinda. Mabuku ambiri amangotiuza una kuti Hitler ankapha Ayuda, Hitler ankapha Ayuda. Koma funso limene anthu ambiri timakhala nalo ndiona kuti kodi Hitler ankadana kwambiri ndi Ayuda chifukwa chani? Kapena nawadziwa kuti ndi anthu ankhanza komanso dzikonda? 1926 ku India kunali governor Rufus Isaac, anali Muyuda ameneyo. Anazunzanso anthu kumeneko, ma Indians ambiri anafa ndi njala. Komanso ndakuwuzani kale kuna kuti kumalawi kuno tinali ndi Loyi Zelensky, mtsogoleri wa Nyasa and Rhodesia kuyambira 1956 kudzalekeza 1963. Ayuda onse amene ndatchula apa ankatumikira ma British wochita colonize mayiko osiyanasiyana.